Nhos é tudu ben-vindus li na pájina Djuntu Podcast, Djuntu Nu Pode. Amor, onestidadi, karáter, el é ka algu ki é mutável. N ten opinion pa da di bu vida, mas difisilmenti algen ta odja pa se própi kabésa. Di tudu kabuverdianu ki ki kel vontadi di imigra. Ntende bu ta pasa, bu ta vive ku un propózitu, ku un objetivu, bu ta intende. Konsigi odja ma nos kabuverdianu ma nu ten talentu. Nu ta atxa mau ki nu ka sa ta djuda algen fíziku, ma nu ka sa ta djuda. Pa jovens kumesa ta empreende, kumesa ta invisti na konhisimentu ki es ten. Izibisionismu, pur izénplu, é un krimi seksual, má bu ka ta dexa vistiju. Pesoas ta trabadja ti bedju, má otu nen kaza ka ten. Bu ka ten puder finanseru. Nos tudu nu ten putensial dentu di nos. Nton mi N infrenta tudu difikuldadi. Vida, vida é un skóla, nu ta era, nu ta prende. Kenha ki ki é pai, ser pai di verdadi. Pa mi amor é tudo, amor é gera vida, amor é. Tudu algen ta kóre ta bai pa ba stranjeru pamodi. Dja da-m ku kódigu Verdadi é nos ki sta riba. Kel ki ta leba. N ta fasi kusa ki é mariadu, dja ta pega na bo. Purtantu, mi kel-la N kunfia. Ah, kel runion kuarta-fera? Nau, ka ten prubléma, nha kunpadri. Pais ta eduka fidjus mal i ta kulpa profesor ma. Sta no akredita na el, tudu kusa ta korenu dretu. No ba kasa, no txiga no da kexa pa maridu kuzê ki sa ta pasa. Hierarquia, não é? É importante, ok? Bin sali pa ngiau, pa un oriental. Ses traboja ku ses ta kume, ku ses ta musa, i larga dos pi. Ka ten or nes mund, nen ku tudu or des mund ta konsgui pagá o skondê amor di mãe. Ora ki bu sta na kel na kel atuason né, ku ta atua fazendo aquilo ki bu gosta. Nos é Cabral, nos tudu é un Cabral. Nhos nhos nu spira na Cabral kuantu más nhos pode pa Cabral pa ka kaba, pa fika pa ka kaba.